Un grito desgarró la noche, tan profundo que hizo temblar los muros del castillo. El eco viajó por los pasillos como un presagio. El fuego devoraba las banderas, y el olor a hierro quemado llenaba el aire. En medio del caos, un caballero cayó de rodillas, su espada partida, su fe hecha polvo. Don Rodrigo miró hacia el cielo cubierto de ceniza y murmuró: ¿por qué los dioses callan cuando los hombres sangran? Un trueno respondió como si el cielo mismo se burlara de él. Las sombras danzaban en las paredes, y entre ellas una figura observaba, silenciosa. Las cadenas chocaban en las mazmorras, el viento gemía entre las torres rotas. Nadie recordaría esa noche sin estremecerse. Rodrigo sintió que algo antiguo lo llamaba, algo que dormía bajo las piedras. Dio un paso, sabiendo que cruzaba la frontera entre la vida y la leyenda. La tormenta no cesó al amanecer. Los muros humeaban, y el eco de los gritos se mezclaba con el rugido del viento. Don Rodrigo despertó entre cuerpos, aturdido. «¿El castillo se ha rendido al fuego?», murmuró. La voz de Fray Alonso respondió desde las sombras: «No, hijo, al destino». Rodrigo miró sus manos ennegrecidas, temblando. Había perdido más que una batalla. Había perdido su propósito. Entre los escombros, encontró el medallón de su padre, aún tibio, grabado con un símbolo que nunca había visto. Lo guardó, presintiendo que no era un recuerdo, sino una llave. Algo antiguo y oscuro lo observaba entre la niebla. En el pueblo cercano, las campanas doblaban por los caídos. Los aldeanos murmuraban historias de maldiciones. «Dicen que el fuego fue llamado por un nombre prohibido», susurró una mujer. Doña Isabel caminaba entre ellos, su manto cubierto de ceniza. Nadie sabía si lloraba por los muertos o por Rodrigo. Un niño le ofreció una flor marchita, y ella sonrió con tristeza. En su mirada brillaba el reflejo del castillo ardiendo en la distancia. El viento trajo un eco lejano como si las piedras mismas quisieran hablar. Isabel alzó la vista y sintió que su destino también ardía, unido al de él. Esa misma noche Diego se presentó ante el conde Ramiro con el pergamino robado. «Lo tengo, mi señor», dijo, agachando la cabeza. Ramiro lo tomó sin mirarlo. «Has servido bien. Por ahora». La voz del conde era hielo disfrazado de seda. Diego sintió un escalofrío. Comprendió que había traicionado más que a un amigo. Mientras el conde leía, sonrió. Así que la profecía era cierta. Afuera, el trueno resonó como un sello del infierno. Diego quiso hablar, pero el miedo lo dejó mudo. Ramiro levantó la mirada, y en sus ojos brilló algo más peligroso que el fuego: certeza. En los pasillos abandonados del castillo, Fray Alonso caminaba entre los ecos. Cada paso resonaba como una plegaria perdida. Se detuvo ante una pared cubierta de hollín y trazó con sus dedos una cruz. «La fe no basta», murmuró. Bajo la piedra, algo brilló débilmente, una marca antigua, el mismo símbolo del medallón. Alonso retrocedió, temiendo haber despertado algo que debía permanecer dormido. «Señor, guía su alma, o destrózala antes de que lo haga el destino». El silencio respondió, y en ese silencio, un suspiro salió de la pared, vivo, antiguo y hambriento. El suelo tembló bajo los cascos de los caballos. Don Rodrigo corrió entre la niebla del amanecer, con el corazón golpeando como un tambor de guerra. «¡Atrás!», gritó mientras una flecha silbaba junto a su rostro. Las sombras lo perseguían, hombres del conde, ojos fríos como acero. El bosque lo envolvía con susurros y ramas que parecían manos. Tropezó, cayó al barro, y sintió el peso del miedo aplastarle el pecho. Desde la distancia,
Una voz gritó su nombre con furia. «Rodrigo, entrégate». Era Diego, y su voz traía más traición que el filo de una espada. Rodrigo se levantó, respirando fuego, y murmuró: «Si me alcanzan, que encuentren solo mi sombra». Dio un paso hacia lo desconocido, y el bosque respondió con silencio. Horas después, Rodrigo llegó a una cabaña medio oculta entre árboles. Llovía, y el agua caía como si el cielo llorara con él. Dentro doña Isabel lo esperaba, el rostro marcado por la preocupación. «Pensé que habías muerto», susurró. «A veces también lo creo», respondió él, dejándose caer junto al fuego. El silencio pesó como una confesión. Isabel curó una herida en su brazo, y su toque fue más suave que la plegaria de un monje. «El conde no se detendrá», dijo ella. Rodrigo la miró y murmuró: «Entonces yo tampoco». Afuera, un trueno rompió el momento. Entre los relámpagos, un lobo aulló, como si advirtiera del destino que ya lo seguía. En el salón del castillo, conde Ramiro observaba un mapa extendido ante él. La vela proyectaba sombras que parecían moverse con vida. «Cada paso de ese hombre me pertenece», dijo con voz baja. Un soldado tembló ante su presencia. «Mi señor, el bosque es peligroso». Ramiro levantó la mirada y su sonrisa fue más cortante que el acero. «El peligro es mío». Él solo camina hacia su tumba. Desde la pared, el retrato de un antiguo rey parecía observarlo con reproche. Ramiro tocó su anillo, grabado con el mismo símbolo del medallón. «La sangre lo llamará», murmuró, «y cuando lo haga, el castillo volverá a despertar». El soldado bajó la cabeza. El eco de esa frase llenó el aire, tan pesado como una maldición. Esa noche, Fray Alonso halló a Rodrigo junto al río. «El agua limpia, pero también revela», dijo, observando su reflejo. Rodrigo no levantó la vista. «He perdido todo». Alonso se arrodilló a su lado. «No todo lo que se pierde está muerto. A veces solo espera ser recordado». Rodrigo frunció el ceño. «Fue construido sobre una promesa rota». El viento agitó sus túnicas y una hoja cayó sobre el agua. «No busques justicia, busca verdad, y prepárate, ninguna de las dos perdona». Rodrigo asintió, sabiendo que esas palabras lo seguirían como una sombra. El amanecer trajo una decisión. Rodrigo observó el medallón entre sus manos y recordó las palabras del fraile. «Una promesa rota», repitió. El fuego del hogar se apagaba, y con él su antigua vida. Doña Isabel lo miró desde la puerta. «Si vas, no habrá vuelta». Él respondió con firmeza: «Ya no hay camino atrás». Montó su caballo bajo la lluvia y miró hacia las montañas. En la distancia, el castillo ennegrecido se alzaba como una herida abierta. «Te encontraré, Ramiro», susurró, y la tormenta pareció responderle con furia. Dio espuelas, y el eco de sus cascos marcó el inicio de su destino. El amanecer trajo una calma engañosa. El aire olía a tierra húmeda y esperanza. Don Rodrigo y Diego caminaban por un valle cubierto de neblina. «Hemos llegado lejos, hermano», dijo Diego con una sonrisa cansada. Rodrigo asintió, pero su instinto no descansaba. «El silencio del bosque no me gusta», murmuró. Un cuervo graznó sobre sus cabezas y un escalofrío cruzó su espalda. Diego apartó la mirada, fingiendo buscar el camino. «Pronto hallaremos refugio», dijo, pero su voz tembló. Rodrigo lo observó con duda, viendo en su amigo un reflejo que no reconocía. El valle se cerraba a su alrededor, como si la tierra misma conspirara. Por un instante,
Creyó oír pasos detrás de ellos. En una posada perdida entre colinas, Rodrigo y Diego descansaban frente al fuego. «¿Aún confías en mí, verdad?», preguntó Diego, rompiendo el silencio. Rodrigo lo miró desconfiado. «Eras como un hermano», respondió. Diego bajó la vista ocultando algo en sus manos. «Una daga con el emblema del conde». «No tengo elección», susurró, casi inaudible. Rodrigo no lo oyó. Perdido en sus recuerdos, habló de Isabel, de su sonrisa, de su miedo. Diego lo escuchó, los ojos húmedos. «Ella siempre creyó en ti», dijo con voz quebrada. El fuego crepitó lanzando chispas como advertencias. Fuera, la lluvia comenzó a caer, lavando la calma antes del golpe. Al amanecer, Rodrigo encontró a conde Ramiro esperándolo en el claro del bosque. «Al fin el hijo del traidor se atreve a mostrar el rostro», dijo el conde con voz grave. Rodrigo apretó los puños. «No soy mi padre». Ramiro sonrió con desdén. «No, eres peor». Él sabía cuándo arrodillarse. El viento agitó sus capas y, entre relámpagos, sus miradas chocaron como espadas. «¿Qué quieres de mí?», gritó Rodrigo. «Solo lo que ya es mío», respondió Ramiro, mostrando el medallón idéntico al suyo. «Tu sangre me pertenece». Rodrigo retrocedió, confuso. Por primera vez, dudó de su propia historia. La verdad lo hirió más que cualquier acero. Esa noche, el traidor mostró su rostro. En medio de la tormenta, Rodrigo buscó refugio en la cueva donde habían jurado lealtad. Diego lo esperaba. «Lo siento», dijo, lágrimas mezcladas con lluvia. «¿Qué hiciste?», murmuró Rodrigo. Diego levantó la daga. «Prometí salvar a mi familia». El golpe vino rápido, pero el corazón dolió más que la herida. Rodrigo cayó, la sangre uniéndose al agua que corría bajo sus pies. «Hermano», alcanzó a decir, antes de que Diego huyera al vacío. El eco del trueno cubrió el sonido de su traición. Rodrigo quedó solo, respirando polvo y dolor. La cueva pareció cerrarse sobre su destino. El amanecer encontró a Rodrigo vivo apenas. La herida ardía, pero su alma dolía más. Afuera, el río rugía como un juicio. Recordó las palabras de Fray Alonso: «No busques justicia, busca verdad». Y la verdad era esta. Había amado, confiado y perdido todo. Con dificultad se levantó apoyándose en la pared húmeda. El medallón brillaba débilmente, como si respondiera a su dolor. «Si mi sangre es su herencia», murmuró, «entonces la maldición será mía para romperla». Dio un paso fuera de la cueva, mirando hacia el castillo. La tormenta se desvanecía, pero el fuego en sus ojos recién nacía. El amanecer llegó con un silencio extraño. El río corría lento arrastrando hojas y recuerdos. Don Rodrigo caminaba descalzo entre piedras húmedas, la herida cerrando pero el alma abierta. «Así se siente la traición», murmuró. El aire olía a hierro y lluvia vieja. A lo lejos, el eco de un cuervo rompió la calma. Rodrigo miró el medallón, notando una inscripción que antes no había visto. «Sanguis regum». La frase ardió en su mente como fuego sagrado. De pronto, comprendió que su dolor no era solo suyo, sino heredado. Todo lo que creía entender se desmoronaba. El viento sopló, trayendo consigo una voz suave, casi maternal. La verdad duerme bajo las ruinas. El sonido del agua lo llevó al pasado. Recordó una noche antigua, antes de la guerra. Fray Alonso le había mostrado un libro oculto bajo el altar. «Tu linaje fue sellado con sangre», había dicho el monje. Rodrigo lo había tomado por locura.
Ahora la memoria ardía con nitidez. En aquel instante, había olido el incienso y escuchado el murmullo de plegarias. Recordó la página manchada, un juramento entre el rey y el traidor, unidos por un mismo nombre. El suyo. Nunca fue sirviente, susurró. Fuimos guardianes del castillo. El eco de la verdad lo golpeó con fuerza. Todo su destino había sido un engaño disfrazado de pecado. Con el corazón ardiendo, Rodrigo buscó al fraile en las ruinas del santuario. «Me mentiste», dijo con voz rota. Fray Alonso lo observó en silencio. «No te mentí, te protegí», respondió. El aire estaba cargado de polvo y promesas rotas. «Soy sangre de reyes, ¿verdad?», preguntó Rodrigo. El fraile asintió lentamente. «Y por eso estás maldito». Un rayo iluminó sus rostros. «El castillo no cayó por guerra, sino por traición de tu linaje». Rodrigo retrocedió, sintiendo el peso de siglos. «Entonces mi lucha nunca fue contra Ramiro, sino contra lo que llevo dentro». El fraile bajó la cabeza, sabiendo que había sembrado un destino imposible de deshacer. En el salón del trono derruido, conde Ramiro aguardaba. «Así que al fin conoces tu verdad», dijo con calma venenosa. Rodrigo avanzó, espada en mano. «Tu sangre y la mía nacen del mismo pecado», continuó Ramiro, alzando su propio medallón. «Fuimos forjados por el mismo juramento, pero solo uno puede redimirlo». Rodrigo gritó: «¿Por qué destruir todo lo que tocas?». Ramiro sonrió: «Porque la pureza es la mentira más dulce». El silencio posterior fue más cruel que cualquier grito. Rodrigo bajó su espada, confundido. «No hay héroes, Rodrigo, solo herederos del mismo error», dijo el conde, girándose hacia la ventana abierta donde el viento rugía como testigo. El eco de sus pasos llenó el silencio. Rodrigo se arrodilló frente al trono vacío, el medallón brillando débilmente entre sus manos. «Toda mi vida he buscado justicia», susurró, «pero lo que buscaba era perdón». Afuera, el amanecer rompía las sombras del castillo. Fray Alonso observaba desde la distancia, sabiendo que el hombre que había guiado ya no existía. Rodrigo alzó la mirada. «Si la verdad es mi carga, la llevaré hasta el final». Se puso de pie, la espada en una mano y la fe en la otra. Por primera vez, no temió su sangre. Caminó hacia la luz, sabiendo que el siguiente paso sería guerra. El aire del castillo olía a piedra mojada y a miedo. Los pasos de don Rodrigo resonaban como golpes de tambor en la oscuridad. Cada sombra parecía observarlo. Y el fuego parpadeaba entre los arcos rotos, y su respiración era un juramento contenido. «Hoy termina la maldición», murmuró. «Afuera». El trueno anunció el fin de la espera. Conde Ramiro lo aguardaba en el salón principal, quieto como una estatua. El silencio pesaba, tan espeso que se podía cortar con la espada. Rodrigo avanzó, el metal en su mano temblando con ira contenida. Los dos hombres se miraron, y en ese instante el tiempo pareció detenerse. El destino respiró entre ellos, esperando el primer golpe. «Cantando, has venido a morir», dijo Ramiro, con voz tan serena que dolía. Rodrigo respondió con un suspiro rabioso: «He venido a vivir sin tu sombra». Las espadas chocaron, y el sonido llenó la sala como un trueno de acero. Cada golpe era un grito del pasado, cada defensa una promesa rota. «No entiendes, muchacho», dijo Ramiro mientras empujaba su filo con fuerza. «Yo no soy tu enemigo, soy tu reflejo». Rodrigo rugió, el sudor mezclándose con sangre. «Entonces es mi reflejo el que destruiré». La batalla giró alrededor del fuego que caía del techo.
lanzando chispas como estrellas rotas. Ninguno cedió. La furia era su único idioma. Entre el fragor del combate, una voz gritó su nombre. Doña Isabel apareció en el umbral empapada de lluvia, los ojos llenos de miedo. «¡Basta, Rodrigo!». El eco de su voz partió la batalla. Ramiro giró, sorprendido. La torre tembló, una viga cayó, y el fuego rugió. Isabel corrió hacia Rodrigo, empujándolo fuera del derrumbe. Un instante después, la piedra la atrapó. El silencio fue inmediato. Rodrigo cayó de rodillas, su respiración quebrada. «No», murmuró, tomando su mano entre lágrimas y ceniza. Ella sonrió débilmente. «Que la verdad te salve». Su mirada se apagó con el último destello del fuego. El mundo se detuvo para llorarla. El rugido del fuego se mezcló con el del alma de Rodrigo. Se levantó, los ojos brillando con lágrimas y furia. «La sangre no dicta mi destino», gritó. Ramiro levantó su espada. «La sangre es lo único que te queda». Chocaron una vez más cerca, más salvajes. Lluvia y ceniza caían como bendiciones y condenas. Un rayo atravesó la vidriera rota y bañó el suelo de luz. Rodrigo giró su espada, clavándola en el pecho del conde. «Por mi linaje y por su alma». Ramiro cayó, aún sonriendo. «Entonces somos libres». El trueno selló el momento. Rodrigo dejó caer la espada. El silencio que siguió fue sagrado, como si el castillo respirara por última vez. El amanecer llegó sin canto de aves. Solo el humo ascendía como un alma liberada. Don Rodrigo salió del castillo, cubierto de sangre, barro y lluvia. El medallón brillaba débilmente sobre su pecho, limpio por primera vez. «El precio ha sido pagado», murmuró. Detrás de él, las ruinas ardían como un altar. Fray Alonso apareció entre la niebla, caminando despacio. «¿Y ahora, hijo?». Rodrigo lo miró sin responder. En sus ojos ya no había odio, solo cansancio. «Ahora empieza el silencio». El fraile inclinó la cabeza. El viento sopló, apagando las últimas llamas. El castillo, por fin, descansó. El castillo dormía en ruinas. El humo se disipaba lentamente, dejando el olor amargo del hierro y la lluvia. Don Rodrigo caminó entre los restos, escuchando solo el crujido de la madera húmeda. Las llamas se habían apagado, pero su calor aún vivía en las piedras. «Tanto ruido para terminar en silencio», murmuró. El cielo se abría en tonos grises y las primeras aves regresaban. Temerosas, entre los escombros, encontró la espada de Isabel, partida en dos. La sostuvo con cuidado, como si temiera romperla aún más. Por un instante, el viento sopló y pareció pronunciar su nombre. Rodrigo cerró los ojos. Todo lo que había amado estaba allí y se había ido. El silencio pesaba más que cualquier grito. Rodrigo se sentó junto a una columna derrumbada, la mirada perdida entre sombras. El reflejo del río lejano le recordó la noche en que Isabel sonrió por última vez. «La verdad te salve», repitió en voz baja. Sintió las palabras resonar dentro de su pecho vacío. Recordó el rostro del conde Ramiro, no con odio, sino con cansancio. «Quizá él también fue prisionero de la misma sangre», pensó. Cerró los ojos y vio destellos del pasado. El juramento de Fray Alonso, la risa de Diego antes de traicionarlo, el fuego, la lluvia, todo se mezcló en un único suspiro. Cuando los abrió, comprendió que seguía vivo. Y eso ya era un milagro. El viento cambió, trayendo un susurro familiar. Rodrigo levantó la cabeza. En medio del humo, una figura apareció entre la luz. Doña Isabel, etérea, serena. «No llores lo perdido»,
dijo su voz, suave como el amanecer. Nada muere del todo mientras alguien recuerda. Él avanzó un paso, temiendo romper el hechizo. Te fallé. Ella sonrió. Ella sonrió. Me diste libertad. La imagen se desvaneció con el último brillo del sol, como polvo dorado en el aire. Rodrigo cayó de rodillas, dejando que las lágrimas corrieran sin vergüenza. Por primera vez, el dolor no dolía. Pesaba, pero no hería. El amor había sobrevivido al fuego, y en ese amor encontró perdón. Cuando el día envejeció, Fray Alonso regresó al lugar donde todo había terminado. Encontró a Rodrigo junto al altar caído. «Has visto más de lo que un hombre debería ver», dijo. Rodrigo lo miró con calma. «Y sin embargo, aquí sigo». El fraile sonrió con tristeza. «El destino no busca vencedores, hijo, busca testigos». De su túnica sacó un pequeño libro, cubierto de hollín. «Escribe lo que viste, que nadie olvide». Rodrigo lo tomó, y por primera vez en mucho tiempo, sintió paz. «Gracias, padre», murmuró. Alonso asintió. «No me agradezcas, solo vive». El viento sopló entre los muros, llevando las palabras como oraciones al cielo. El crepúsculo cayó sobre el valle. Rodrigo encendió una antorcha y la colocó frente al trono destruido. «Aquí termina mi guerra», dijo. Su voz resonó entre los muros como un último juramento. Guardó el medallón en el suelo, junto a la espada rota de Isabel, y lo cubrió con piedra. «Que descansen juntos la verdad y la sangre». Se dio media vuelta, caminando hacia la luz del horizonte. A cada paso, el pasado quedaba atrás. Las nubes se abrieron, y un rayo dorado iluminó su figura. Cerró los ojos y respiró profundo. Por primera vez, el silencio no fue vacío. Fue paz. El amanecer trajo un silencio que dolía. El valle respiraba con lentitud, cubierto por una bruma ligera. Don Rodrigo permanecía inmóvil frente a las ruinas del castillo, las manos vacías, el rostro marcado por el tiempo y la ceniza. «Todo termina igual que empezó», pensó, «con fuego y silencio». El viento movía su capa, suave, sin fuerza. No quedaban gritos ni espadas, solo el murmullo del río, eterno y ajeno. Miró hacia el horizonte, buscando algo que no sabía si quería encontrar. En el reflejo del agua creyó ver sombras del pasado. «¿Valió la pena?», preguntó en voz baja. El eco no respondió, pero el amanecer pareció inclinarse ante su duda. Rodrigo descendió lentamente por el sendero cubierto de hierba nueva. Cada paso sonaba distinto, más liviano. El sol comenzaba a secar la tierra húmeda y el aire olía a renacer. A lo lejos, el río serpenteaba como un recuerdo que no se puede borrar. Se detuvo junto a un árbol joven y colocó su mano sobre la corteza. «Que el pasado duerma», dijo. La brisa respondió, moviendo las hojas como un suspiro. Cerró los ojos y vio rostros, risas, promesas. Cuando los abrió, el dolor había cambiado de forma. Ya no era herida, era memoria. Dio media vuelta sin mirar atrás. El fuego del ayer quedaba enterrado, pero la luz seguía viva en su mirada. Más tarde, en una pequeña aldea, un niño encontró un libro cubierto de polvo. En la primera página, una frase escrita con letra firme decía: «Para los que olvidan, las cenizas hablan». Era el diario de don Rodrigo. Su voz sonó, como si el viento la trajera del pasado. «No luches por la gloria, lucha por el alma». Las manos pequeñas pasaron las páginas, y cada palabra brilló bajo el sol, como si estuviera viva. La aldea escuchó la historia del caballero que venció su propia sangre. En las noches, los ancianos aún repetían su nombre.
la verdad no murió con él. Se quedó en el aire, esperando nuevos oídos. Los años pasaron. Don Rodrigo caminaba ahora entre campesinos, sin armadura ni título, solo con paz. Fray Alonso lo había dejado hacía tiempo, y su voz aún resonaba en sus recuerdos. Vivir también es un acto de valor. Los campos, antes quemados, florecían otra vez. Los niños jugaban donde una vez hubo sangre. Rodrigo los observó y sonrió. El mundo no necesita héroes, murmuró, solo hombres que recuerden. Una campana sonó a lo lejos, anunciando la hora del trabajo. El viento sopló suave, trayendo olor a pan y esperanza. En ese momento comprendió que el destino no se vence, se acepta. Otro. Al anochecer, el río volvió a cantar. Rodrigo se sentó a su orilla, mirando el reflejo del cielo que ardía en tonos dorados y azules. En su mano, una pequeña piedra pulida brilló como el medallón perdido. La verdad no se posee, susurró. Se honra, sonrió, y el viento le devolvió un eco lejano, como una respuesta de otros tiempos. Las montañas guardaban silencio. El sol descendió, y con él todo lo que había sido guerra se convirtió en calma. Cuando el último rayo tocó el agua, el nombre de Isabel pareció flotar entre las olas. Rodrigo cerró los ojos. El pasado descansaba. El alma, al fin, estaba libre.